Ilisa. Show yourself. Kursiikkuuna tikilluaritsi. Ersinartulersaarunniartorsuanngorpatsigit. Pulaartoqarpunga ersinartunik misigisalikkersaarniartunik. Tassami uagut maani nuannersunik ersinartunik misigisallit tusarusoqigatsigit. Kalaallit tamatta immaqa tamakku nuannarisaraagut. Ilami ukiarpoq. Ukiulerpoq. Seqineq apparaluttuinnarpoq. Silap qaamasarnera sivikilligaluttuinnarpoq. Issileraangat, taarneruleraangat, illup iluaniinnerulersarpugut. Immitsinnut samminerulerluta. Taava misigisagut immaqalu kikkunnulluunniit oqaluttuarisimanngisaannakkagut tamaasa aniatilersarlugit. Allarpassuarnik aliikkusersaartinneqanngikkallaratta ileqqorisimavarput kalaallit immitsinnut oqaluttuaqattaalluta. Inimi tarrajuttumi ersinartulersaarulluta. Tamanna aliikkutavissuuvoq nuannersoq qiiammisaarnertut. Pulaartukka qanormigooq. Uanga Saaramik ateqarpunga. Nuummi inunngorpunga. Maanga inimut taartumut oqaluttuariartorpunga. Nammineerlunga misigisakka immaqalu aamma tusartarsimasakka oqaluttuariarpunga. Pisaniani. Uanga Hanni aamma Nuummi inunngorpunga. Oqaluttuaqataajartorlunga, misiginikuusannik, tusarnikuusannillu aamma peqataajartorlunga maaniippunga. Takanna oqaluttuarniaritsi. Kina aallarteqqaarnarpoq? Imaattoq. Meeraq silattujaarnikuugama, imaappoq timera aqussinnaanaguli silattornikuugama, taamanili silattullattaagama. Taava meeraallunga marluk pingasunik ukioqarlunga atilermiorput Klokkerholmiikkallaratta uani, Ceresbergimiikkallaratta. Nuannarisarakku pulaassallugu. Ima utoqqaq. Ima. Aneertunga anaanama ornissalluni siulliullunga anigama. Uanga taamanikkut oqilanermik. Anisunga takuai Serfakkut nulianilu ingerlasut. Taava nalunngilara pulaarnavianngitsunga peqanngimmata. Tammarsimavaanga uanga eqqaamasanni kisima pulaarlunga. Reolimiittoqartaramiuk sukkuaqqanik. Taava iseraangat tunisittaratta. Tassa iserama taakaniittuaannarami una arnaq utoqqaq. Igaffimmi anartarfiup eqqaani ikaaqattaartartoq. Oqaaseqarani taqqamaneerujoortartoq. Taava sukkuaqqamik perusullunga qaaqqusaaraluarakku. Taava inerterluniga naameertorluni angerlaqullunga. Inoqanngimmat angerlaqullunga. Taava imaallunga maaniipputit. Ikiulaarniannga sukkuaqqanik tunillunga ila uanga uteriillunga. Issiavimmi qaqivunga reolimik ungasilaartoq. Nutaanngitsut matraasiusannik issiavittulli. Qanoq aqequtilluni. Tassunga qaqigaluarama aamma inorlugit sukkuaqqat. Noqqaaffigigaluarpara suli. Qaa ikiulaannga perusullunga. Naamik angerlarniarit. Sunaaffa inoqanngitsoq. Taava aamma imaattoq. Kingornatigut pulaarraltarattami anaanakkugullu qatanngutigiilluta. Eqqaamavara taannaasiit taqqamaninngaanniit nuisaqattaartoq. Apersoraluarakkit anaanakkukka una kinaana, sooruna oqaluunneq ajorpisiuk. Anaanama nangartarluniga. Nukaga oqartarpoq, eqqaamavaagooq naameertortoq oqaqunngikkaa tassaniittoq. Arnaq. Arnaq. Ja. Ima, massakkut immaqa oqarsinnaavoq utoqqasaajuvoq, kisianni uumeeraagallaratta utoqqaat taama isikkoqartarami. Ja. Ja, taanna siullertut oqaluttuarisinnaavara. Inoqanngitsumik pulaarama sunaaffa ima. Uanga isumanni inoqartoq taanna arnaq isersimajuaannarmat. Ja. Sunaaffa inersimasut takusinnaanngisaat. Soorlu. Uanga eqqaamasanni immaqa isumaqarnikuusimagaluarpunga meeraqatigalugu. Tassaana innannguani najugaqarnikuugama meeraanera tamaat. Taava silattuullugu innannguani Mykidalimi Qaqortumi. Atuariartussallunga eqqaamavara første klassiullunga. Taamanikkut anaanaga suliartortussaasoq aniartaratta. Taava uanga aqqusinikkoornanga qorsussuarmi atuarlerama. Tassami første klassiuvunga. Taava anaanasi tassa suliartortussaasoq ullaakkut arfineq-pingasunoortussaq. Marluulluta anivugut. Anaana tassami aqqusinikkoortussaq. Uanga qaqqaqqaartarama. Tele quersuaq saneqqullugu. Taava ammut takanunga, iliugiammi saneqquutiitigalugu qorsussuarmukartara. Taava pisarnittulli taamaasiorpugut qummumajuarpunga. Tassaana qaqqaara taanna tappikun qaqigaanni Tele quersuata teqeqquata nalaa uiaqqaartussaagakku. Una aqqusinnuissagukku. Tassungalu uiallunga, nukappiaraq takulerakku uanga tunginnut aallartoq. Sumi eqqarsarianngilanga nukappiaraq una soorlu peqatipajaaralugu. Tunginnut ingerlagami. Ilassivoq. Ingiaqasiukkaminga. Taava tassa ingerlaarpugut allatullu meeqqatut oqaluullutalu eqqarsariannginnama. Taava Tele quersuaq saneqqullugu qaangeraangatsigu iliugiammi illu taanna aappaluttoq nuilerlugulu oqartarama uangaana ikungartunga. Eqqarsaatigineq ajorpara. Taava qimattarpugut. Tassa taava eqqarsaatigeqqineq ajorpara. Ullut atuariartorfiit tamatigungajak naapittalerakku. Taamanikkut naluippara, qanormaa, anersaamik ingiaqateqarnerlunga imaluunniit inummik meeraqatinni. Taava ullut ilaanni tassa taamatulliaq ullaakkut anaana suliartorpoq uanga tassuuna aqqutinnaakku majuarlunga. Naapeqqippara. Taava eqqarsaatigilerakku soormitaavaana tassuunaartartoq. Soormitaavaana qimattaraanga. Soormitaavaana atuanngitsoq. Ilisarinagulu kinaanersoq. Taava oqaluttoq sanimut qiviarlunga qimerluulerakku. Qimerloorniarlugu malugilerakku annoraaqartoq. Annoraaq taanna ipertoorujorujussuugami. Meerakassaagama ilaa eqqarsarpunga unaana immaqa susimasormita. Taava ammut ingerlallunga tassami ammut qimerloorakku atisai aamma ippigilerlugit. Taava ammut qiviarlunga niuit tikikkakkit amernik atortoq. Kamil. Ammut tassami tupigusukkama. Ammut tamaat tassa kiisa isigaat tikippakka ammut takanunga. Ammut takanunga tassa qiviarlunga suam, suam, suam qangataasoq. Ii. Soorunami tupappunga. Aamma tatamippunga. Ingerlaninni arpallunga ingerlaninni tusaasinnaavara oqarpallattoq. Ersigissanngilarma. Ikaniippunga. Soorunami silagasoq aqqutiga eqqaamanngilara taamani. Atuarfimmi iserama isersimavunga taava eqqaamavara Petele. Petelemi ila aamma takkutiartarami. Petelep imaattoq. Suinuna, sunaana erserpasittungami. Tassa taanna immaqa misigisara eqqaamanerpaasara. Tassani inissippara ilumut inuunngitsunik aamma takusaqartarlunga. Tassanngaanniit aallaaveqartumik itinerusumik soorlu eqqarsarnerusalerpunga ilumut una inuua imaluunniit inuunngilara. Taamanikkut tassa meeraaninni misigisakka taamatut aallartipput. Taava oqaluttuaqattaarluta taasi taamani uagutsinneeralluta pulaartoqaratta arnamik. Tassa oqaluttuaqattaarneq aallartippoq unnussuup tungaanut, unnuap tungaanut. Oqaluttuarniarluta taanna pulaartorpoq oqarami. Ilivertoqqaminnguaq takugami. Qernertunnguit nalaanni. Tassaniippoq meeqqat niaquatasaarnga. Alla eqqaannginnakku taanna misigisara. Eqqarsaammernarluni. Ilumut immaqa taannaavoq. Aamma tassa misigisara eqqaamanerpaasara meeraaninni. Ila inuit imaat. Soorlu tamakkununnga qanittarami ilai. Ilaalli misigisaqassanatik imaat. Tupinnarpoq aamma taamatut misigisaqartartoq. Uanga misigisaqartarneq ajorama. Pissangagisaqaakka taamatut inuit misigisaqartartut. Kingusinnerusukkut aamma allanut imaat inunnik soorlu tarnini imaluunniit tamakkununnga takusaqartarpit aamma? Kingorna annerusumik takusaqaqqinngilanga kisianni immaqa qiviarluni tarrittut. Kisianni aamma eqqaamavara takunninngikkaluarlunga kisianni pimitusaana. Eqqaamaqaara taamanikkut imeakkoqarallarmat kanani massakkut qalipaataarniarfiuvoq. Sulilluta inuusuttuaraallunga. Matusisaratta. Isenkram ataaniikkami. Taava qulaaniilluni qerititsiviit. Fjernsynit ila tappikaniillutik. Arfineq-marlunut qeqqa matusussaq. Matuparnaariarlugit kisitsisussaagatta ila immaqa isertitagut kisittussaagatsigit karsi. Taava uanga angalaaqqaarnikuugama qulaanut tassami inoqarnersoq. Misissortussaagatsigu inoqarnersoq aamma soqannginnami. Taava taanna matuseqatiga, tassa karsi kisikkamiuk naqqaniittoq kingulleq. Taava majuartarfeqaramiuk tassa. Majuartarfiullu eqqaaniilluni uagut sulisut qanoq. Nerisarfipput. Taava saneqqutiitigalugu taakku majuartarfiit nerisarfitsinni sussallunga pinerpoq, suli kisitsisoq. Matoreersugummi. Nalunarpoq pillugu ilaanni toqqortoqartarami ilaa. Taamatut. Qummusaajutigalugu majuartarfik. Inoqarpa? Tappikanngaanniit angutit akerpallat. Ii. Aap, taamaasigami. Soorunami tatammulluta imaat una matuseqatinnguaq oqarpoq. Qaaniarit anivugut massakkorluunniit tappikka inoqarpoq. Anivugut. Taava anillutalu ittutsinni sianerpugut. Ammukarniarit uagut iseqqinnavianngilagut. Ammukarpoq. Soorunami misissuigaluarama naammallu inoqaraa. Ai. Hanne. Ja, uanga fritidshjem Aqqalumut suligallarama imaattoq. Eqqumiitsoq misiginikuusara arfineq-pingasunoortussaallunga una ernera meeqqerivimmukaatigaariarlugu ilaanni siusinaalaarlunga aggertarama. Taamanikkut siusinaarlunga taakunngarujoorlunga eqqissiivillunga. Taava fritidshjem Aqqalummi tungujortumik illumi sulisarama taamanikkut. Taava iseriartulerlunga igalaakkut angut qallunaaq itsuanisaangaarami isiginngilaanga tununni soorlu nasitaqartutut illuni. Qinaaserpasittoq. Imaallunga immaqa angajoqqaaq nutaaq. Taamanikkut meeqqat taarseraannerata nalaaniugami. Taava iserama, tassami igalaamiit suli takusinnaallugu iserpunga, iserama ingerlaannaq nuisussaavara taanna igalaap nuisaffiga, itsuanisaarfiga. Iserama inoqarani. Qamunga pallassimassooq. Taava iserama suleqatikka marluk issiasut kaffisorujoortut ammaanikut. Taava aperama kinaana angut isersimasoq. Marluinnaavoq. Aatsaat immitsinnut imaat ikasarluta piarisaattaratta tupassaarluta sulluta illarniutsiullugu. Taava oqaluutilerpakka. Aa, tupassaarnialunnasinga. Atisaajartarfimmi iseriartorama naamillu inoqarani. Taava anillallunga oqarama qaa kinaana igalaak itsuanisaartoq takuara. Paarlernukarpugut alakkarlugu. Ima. Itsuanisaarfia oqassallunga uani igalaak itsuanisaartoq takuara. Aammaluunniit taanna angut itsuanisaartoq peqilluni itsuanisaarami. Taava paarlerneq pilluta igalaak ugguuna qilaani igalaaq igalaak itsuassaguttaqalloqqaarluta alakkarsinnaalluta taanna takusara peqilluni itsua. Taava suleqatiga oqariataarami. Massuma aliortuarsuaq timitalerlugu takusimavat. Uanga amiilaarsuarlunga igalaatikkuarlugillu imaallunga. Hov, peqilluni. Soorlu pukkittuaqqami igalaak itsuanisaartutut isikkoqarluni itsuanisaarpoq. Qernertuinnarnik atisalik. Aamma taassumarsuup malinnikuuaanga naluillugu taannaanersoq. Kisianni ilimagisarpara. Aasakkut-una sommerferie nalaani meerakittarami. Taava taamanikkut meerakikkaangat matujaarsinnaatitaasarami. Taava ilagut soraajaartereernikuullutigit ilami meeraq ataasiinnaagami ulloq naallugu. Taava ammaasut sisamanullu soraartussat oqarfimmi. Soraarniarit kisimiippoq uagut matusisussarlugu vikaarerlugu. Imaattoq. Marluinnaalluta matusissaagut. Isumaginanngilaq. Taava pingasunngunngitsorluunniit taanna ingerlagami. Taava uagut sisamat tungaanut sillimasussaalluta aggertoqassagaluarpoq meeqqamik. Erruerujooratta neriffikugut imaattoq. Erruinimiittut allarterujoorlugit. Taava oqaluutilerpara. Matusinissannik tjekkerilerpara. Igalaat misissortussaallugit. Matut parnaaqqanersut. Computereqaminnganersut allaffeqarami tappikani. Majuarama igalaat tjekkeriarlugu. Matut branddørma parnaaqqasut takoriarlugu. Allaffimmut ammarakku. Ammarakku imaattoq. Matuani peqalersimasoq. Tassa imaattoq soqutiginngilaq. Qanoruna. Taava eqqarsaatiginngilaq. Immaqa uuliartigassanngorsimappat tassa taama eqqarsaannarpunga. Allaffimmi computeri qamitassaqameriarlugit, igalaat matoriarlugit, parnaarpara allaffimmi. Matujartulerakku taama nipeqaqqilluni. Matu parnaareerlugu tummeqqakkut ammut. Aallarlungalu qeqqanut killittungalu tummeqqakkut ammut. Qeqqanut killittungalu tununni soorlu natermi pallungarpalulluni. Ersaarinnerulluni. Illartorsuulluni malikkaanga. Paasileriataarakku illartoq tusaasaqattaarlugu. Quilertaamingaarama ammut arpapiloriarlugu naqqannikkama imaallunga naa vikaari ersitinnianngilara. Oqaaseqarnianngilanga. Eqqissisalaariarlunga. Eqqissigama iserfigivara. Allartereqatigissallugu. qiviaraminga. Aliortorputit, qanoq aliortorpit? Kiinanni ersissimalluni qarsugallunga. Aali eqqissisaqqaarlunga ornikkiga. Ami. Ja, taannarsuaq amiila. Imatut qanini matoqqarpalullugu. Naterpallungarpalulluni malippalukkaangat. Qiam. Kisianni qujanartumik ullukkut imatut meeqqat toqqissillutik taakaniittarput. Sulisuukkajunnerusaq misigisartut tamakkuninnga. Ersisaaruminarnerugassimma. Uppertikkuminarnerusia. Sarillimmi arlaannik suuteqarpiuk aamma? Anniuna oqaluttuariarmat, suliffik aqqutigalugu malussartarneq. Uangaana ukioq kingulleq ata ilinniartuugallarama ikani Akileraartarneq aqutsisoqarfimmi. Ullaakkut isiartarama. Taamani eqqaamavara unnuttut suli qaammanngitsoq ukiuusoq. Taavaana uku Naalakkersuisut illorsuaq tappinnga aappaluttorsuaq iserfigisarakku tassuunaarlunga tassa taakkununnga suliartortarama. Praktikkerlunga. Taava pisarnittut una tassa iserpunga inoqarpianngitsoq ataasiakkaannguit kisiisa. Taava tappikunga ataatsimiittarfiup tungaanut majuartarfiit kisianni uagut suliffipput, Kangersuaq aqqusaarlugu matorsuit ukua igalaaginnaagamik. Taava pisulaaqqaarluni aatsaat Kangersuup illuatungaani matut marluk aamma igalaaginnaat. Taava taqqamaniikkamik, majuartarfiit. Printerummi aqqusaaqqaarlugu tassami allaffinukartussaallugu. Pisarnittut tassa taakkua matorsuit igalaaginnarsuummata ammarpara saamerleq. Ammarlugulu, taakkua qulliit soorlu malussartaatillit ikittarami. Kisianni immaqa allorneri pingasut aatsaat ikillutik. Taava tassa suliluunniit immaqa marlunnik alloriarnanga tassa taakkununnga aniffissannut, iserfissannut. Qiviarlunga majuartarfimmik ersikkamik. Ungaluusaqarammik ukua, taakkua majuartarfiit tungujortunik saviminernik. Taava isigillualerlugu, tassaana imaakkamik majuartarfiit ammut uunga sammisut. Taavalu qaliarpaanut uunga. Taava taakkua savimernit, isigillualerlugit ikaarfissarinngisaminnik angutip niui. Uunga killiinnarlutik. Qula manna takunngilara. Ikaartoq. Eqqarsarlunga naamik ikaarfissaqanngilaq. Quilertileriarama tassa utiinnarpunga takanunga, kantiinip eqqaani pujortartarfeqarama. Taannaqami aamma tassani utaqqilerpakka suleqatikka manna nillertigisoq. Eqqarsarlunga uanga tassuuna aqqinnianngilanga kisimiillunga ullaaralaakka takkuteqqinna. Tassa tassani printerummik taasarparput malussarfiusarami. Aamma allanik malussartoqarnikuuvoq. Taamanikkununa matorsuaqarnikuugamik qisussuarnik. Akileraartarneq aqutsisoqarfimmi. Tusatsiat una oqaluttuariligaara tusarnikuusara. Aamma sulininni tusarliunneqartartoq ilai misigisalikkersaartarami aamma suligaluaraangattaluunniit tassa oqaluttuapallalaartarluta. Taavaana oqaluttuarfigitikkama naqqani takanani printerummimi suliartorluni ullaakkut. Matorsuit suli taarserneqanngitsut qisussuugallarmat oqimaatsorujussuit taava igalaavaqartaqarlutik. Isilissalluni igalaavaqqakku qiviarluni majuartarfiup naqqani peqilluni imaasilluni. Soorluuna kallungasoq. Taava isumaliorsimagami aamma suleqatiga susoq. Aamma kina taanna. Tassami igalaavaqqakka takusinnaagamiuk. Eqqarsarluni aperiniarluni. Matorsuarlu ammarlugu imaasilluni. Naak peqaraluakkit. Aali aatsaannguaq misigalugu. Misigisaqarfiusartut aamma sulinitsinni tusartakkagut. Ilaanni quilertanarsinnaasut. Taanna inuk aliasuttoq. Ila takusat. Takusimasaat. Qanormita aamma nassuiaatissaqarpa? Taanna una allaffissuaq nutaanngitsorujussuuvoq. Aamma taassuma saniatigut suli taanna illorsuaq sananeqanngikkallarmat tusaamasarpara taassuma nalaa tasiunikuusimasoq imaluunniit taseqarsimasoq taassumalu kingorna paasitinneqartarpunga niviarsiaraq. Ajunaarsimanngikkuni arlaatigut asukiaq. Taanna aamma niviarsiaraq takuneqartarami allaffiit ilaanni. Ilimagilluinnarpara uagut misigisaqartartugut imaluunniit. Uagut kisitta misigisaqarneq ajorpugut illorsuarmi tassani. Taannaannaanngilaq kisianni illorsuaq tamaat immaqa aamma Inatsisartoqarfimmi malussaartarlutik pisarsimassapput. Arlaannik peqarpoq. Arlaannik peqarpoq, Hanne. Ja. Tassa malunnarpoq tamakkununnga qanittutit. Taanna aamma meeraq atuariartoqatigisarsimasat. Qanormitaava sumik ilinnut qanittuusimassava imaluunniit qanoq ittuusimava, sunaasimava? Aamma arlaannik apersuutiginikuunngiliuk iimmat kinarpiaasinnaanersoq? Apersuutiginikuunngilara kinarpiaanersoq. Kisianni aallaqqaasiutitut oqaluttuarivara taassuma pinnginnerani sinnattukkut imaluunniit sinnattortitaanikuuvunga. Aamma nassuiaruminaatsuuvoq uannut. Tassaana anigaana ilimagisanni taanna taamatut qilaat nunaallu akornanni piginnaaneqartitaanik naluara. Takunnittarnissanni immaqa tunineqarpunga taanna ilimatsaasinnaavara sinnattunni aallaaveqarpoq. Uanga taama suli eqqarsartarpunga peroreerninni. Taassumalu kingorna sinnattortitaanerullu kingorna aatsaat taamatut takunnittalerpunga. Sakkortoorujussuarmik atugarinikuuara. Aamma nassuiarsinnaanikuunngilara meeraagama immikkoortitsisinnaanikuunngilanga ilumut una inuua imaluunniit ila. Ilaanni tassa pisutsilluta anaanagalu ingammik. Maluginiartarpakka kiinnat immikkoortittalerpakka misissuininni taassumalu nukappiaraq takunerani. Kisianni annerusumik oqaluttuarineq ajorpakka, aamma oqaluttuarinngisaannarpakka. Aatsaat tassa perulerninni inissittalerput tamakku. Sunaaffa qilaat nunaallu akornanni soqarpoq. Naa, qujanarujussuaq pulaartorisinnaagassi, nuanneqaasi, suli peqarpaserigassi, tulliani pulaartoreqqikkumaarpassi ilaa. Takuss'. Nuannerpallaaqaaq imaat. Sapaatip akunnera tulliani, immaqa taamaalinerani, takkuteqqikkumaarpugut taakkulu oqaluttuallaqqissut ilagissallugit. Takuss'.